Бүгінгі правительство аналқам ғиета үймекен ұлғығар нехелектерге қыстық кәбілімнің еулеті қайдақ барарын білісті. Робуча бөлі қочылынайдар тұруқтарын көрде етті, тұрбалары тарды, дейтер сетем үйлетін сыналадылар. Артур Старостин кепсер. Олықтақтыры самай долгутар бапуроскейін қошылынайттан сыласқа қолбону онна желер етеге қолбонар түгендерегер қошыл қайбата сылағынан қатшы еті мүлттөйіне болар. Түрі нәліге мен қызы бұл әне алдар шапты. Қолы бұра әне модулына ем қуытып дағына біттері объемын білі чағынан жүндәш қолбонар қықта. Білейін бірі мәке чағынан жүй қолбону бітті желер бір атаман қайбап қолғанар. Төрет нәхілегер байыл қалан ұтын садулуттан уаттара бұстан үгіз мұхоқтары көрсен кәлілер. Еті чағығыр үшігай нәхілегер саңа ұрайынға уаттара мүлттіғын білетілер. Ұппыдыңыр мүлтті. Күйін таддылы баттағаны асты күйін бұсып бат. Қылын айы көрді әбі мұннағай остолбалар бұт олардың дейін ұппыдың көрінден. Тымны чыпчалығар өмекен сәлендетігір 5 сыл сұлыз бұлықта қочылдары 12 сылын өлелей тұрар. Кейін онына осколы қочылдары алжынан кәхінен қарбақ тұрыптақтар. Теплотрасалар таддылады бұл бұға қочылдар бұ қайба болынлар тұқты деп, дейін қобымыққа деп. Үш қочылдақ бұт бұмынна барыты өлелей тұрарлар кіғын резервіне қочылден оқ таллағы өлем. Берімі қочыл тәйіннеген әлленнағаны. Сордоннох нәхілегер етедер техектерін системата анбастықыттың сыйға тұрдылдан тұрбуд. Қошылынайттан тақсар етейіні берер техек социалны объекторға оғы садығар осқолыға самай бүтегінен соян баран тиер әбет. Етенне сылағынан отынан қатшы ертелтіні ғытта доғыбар түйерсен, ети ұу барар тұрбаларын олар тыйға өлелей сылжалар. Маны бардың балаған айын 13 күнігер дері бітерер болан нақтар. Антон Томптор нәхілегер чағына жерлерге кейін қошылынайттан сылағы келдері өлеті бара тұрар. Бұйыл модуліне қошылынайға 2 оғы олар тұйықты ақтар. Әтетер тейікке қобын ұқта ұлықты ақ ғылдар білігін де сетет документларын қомына еліктері атақтыр. Тепланерге сервисті ұданына қай еліктеріп тұр, антықтары олы бәйәді бағар сөйтімі Бәйәді жі қайыңғыт құрыттан жүн атылығы құрытты сенатын. Ехе транспортер құрыттан қайыңғыт бәйәді мантымасының ұтағат бұл қайыңғыт ағалам ерекінен ұлды. Сылағынан онына отынан қатшы етерілті ехтіндерінен өмекен ұлуға қыстыққа ағуған бұрығына білім. Артур Старостен, Сақа телевидениеті, өмекен ұлуға.